Maupay nga oras, maupay nga oras, Mano Jimmy, hinin, maupay nga oras han mamamarati or magkirita. Oo. Okay, Konsehal, ano ini nga event? Ini nga event, kanan tungod nga may-ada kita sinisiring nga Arts Month han bug-os nga Pilipinas yana nga February, ini liwat, nagkamay-ada kita hin aton la Arts Month dinhi ha aton lokal ha siyudad han Tacloban. Ini nga aton Arts Month, gintatawag nga Himurasak. Himurasak meaning abundance. Kun ano la nga produkto nga abundance or imo pag, kuan, ini imo kinabuhi nga abundance nga kuan. Tapos, ini hiya nga abundance, gintikangan na ini han akon kapikas, man kan Konsehal Imee Grafil. Oo. Before, hiya ini nagtinikang gud. Kami gihapon ini nga duha nagtinikang. Bali, ikawalo na ini ka tuig nga event. Okay. Ayan. Pag-abri yana. Yana nga kuan, yana nga alas 4. Pag-abri. Oh, yana nga kulupit pag-abri, yana nga kuan, launching yana nga alas 4. Oh, launching. San-o mahuman ini? Ini hiya nga event, magtitikang yana nga kuan, February 26, kutob ha March 3. Okay. Mag-aano siyahan nga adlaw? Nag-aano ini? Siyahan nga adlaw, launching, may-ada kita sinisiring nga an mga poetry, Oo. May-ada mga musicians, may-ada sayaw, Oo. Tapos may-ada gihap rondalya nga magtutukar. Okay. Hira hin-o it mga api hini dinhi? May-ada kita mga choir, Tugas Choir, tikang ha Steph T. Oo. May-ada gihap kita mga dance, tikang ha ABE, ngan ha CLC, ACLC. Ayan. Ngan hin, may-ada gihapon rondalya tikang ha LNU. Ano ini? Competition o talagang magpapasundayag la? Show la ini kanan kuan, Arts Month, ngan hin baga ano ito? Baga nagtipon la para hini nga aton pasundayag nga show. Oo. Para imo, Konsehal, ano ka importante sugad ini nga di mangangalimtan? Kay it iba nangangalimtan na. Ini nga kuan, usa gihapon ini nga pinakaimportante nga kuan hit aton dinhi ha Tacloban kay sugad usa nga barangay, kun ano it ira may-ada, may part sugad may-ada nira didto kultura hit ira kuan, pwede ito ig-adapt naton, ighimo hin dance. Sugad ito pagkukuan hit. So, dance. Oo, mga More on dance ini, Konsehal? Dance, kanta. Kanta? Oo. Poem, poem. Oh, poem gihapon, kay may-ada man kita kanan literature. Oo, ayun. Tibaw na niyo mapapaursa pa dinhi ha siyudad han Tacloban hini mga sugad hini nga mga event? Sugad man, sugad tikang han before han 8 years ago, gudti-gudti la ini, baga kuan la ini, dida usa nga venue nga gutiay, hasta tikadako, nag-Rizal Plaza na ini, tapos yana, baga amo na, mga pinakadako, ikatulo na ini ka tuig dinhi ha Robinsons nga. Ayun. Oh. Kuan. Waray ka plano nga may resolution na sanggunian, magpaswagon ini dinhi, kay konsehal ka man? It akon gin-ano, kuan, like, ha mga musikero, maghihimo ako hin ordinansa nga kun pwede makatukar it, magkamay-ada airplay it mga banda or mga artista, maging magkamay-ada airplay hit ira mga produkto, hit ira mga kanta, kada, kuan, FM or AM station. Oo, radyo. Katapos ito, siguro may after hini nga event yana, maghihimo kita hin kuan, bagat awards night. Amo it akon plano ito nga Tacloban Arts and Music Awards. Kinahanglan ba an ordinansa ni Konsehal? O maupay? Amo ngani, magkukonsulta pa ako it mga kuan, didi it aton mga city legal, kay diri pa ako it maaram kun paano. Akon pa la ito. Ideya? Oo, ideya. It kuan, Oh, pero kay mga artist, kay ako gihapon, pati it akon hi former, ano, konsehal. Konsehal, o, paros kami musician. Ayun, o, kay dati, og siya magkonsehal, Oo. Kuan hiya, singer. Oh, singer. Oh, nurse gad hiya. Nurse hiya, oh. By profession. Oh. Inin, amo ito. Tapos singer gihapon. Singer. Oh, kadi man nagkonsehal. Oh, ikaw gihapon? Ako gihapon, bagat ada ko ha technology an akon profession. Tapos, at the same time, musician gihapon. Ayun. So, pananglitan, konsehal, it aton mga bag-o nga mga kabataan, mga bag-o nga generation, kun may mga talent hin sugad hini, ano it im sagdon ha ira? Inin, padayon la kita hit aton talento, pero ayaw gud naton pag-undanga it aton pag-eskwela. Kay dida hit aton pag-eskwela, ada gihap kita ito nakaka-come up hin mga mag-upay nga idea para hit aton talento. Ini, konsehal, ano ini, gisabutan niyo ni former councilor? O Ginkuan ini namon, ginhimuan ini namon hin kuan, kay kada tuig naman gud ini, ano. So, may ha Sanggunian, may-ada ito budget para hin kuan kay naging yearly naman ini. So, naghihimo na la kami iton program, tapos ginpapasa igbaw para pag kuan, para pag maproseso it kuan, it mga papers, tapos ma-approve ini nga kuan aton, ano ini, show. Hira not bisita ini nga event? Sa program, pag diri la sigurado kun kuan an mga Sige na, ano it naka-line up program? Mga konsehal it Tacloban, tapos sa Robinsons dinhi it management, city tourism, ambot kun makakadi hi Miss Abby, maupay kunta kun makakadi, tapos hira mayor, kun ano, hira vice, kun makakadi, mas okay gihapon. Ayan. Oh, ano kuan ini? Kun baga ako magkirita, ano tak mapapurutan hin aral ini, leksyon? Kun magkikita ako. Kun magkikita ka, amo ito, makakuan kita han aton mga cultural, an kultura han Tacloban. Amo ini. Ayan, sige. Konsehal, thank you hini nga oras ginhatag mo ha DYB Lacson Radyo. Inin, waray man bayad ada pagkuan niyo dinhi. Ay, waray, free ini. Free, oh. Ini kay ginkuan ngani kita han Robinsons nga sana magkamay-ada, kuan, kay permanente naman ini kada tuig. So, free la ini nga aton kuan, nga kuan, nga aton pasundayag didi. Ha DepEd, waray ka plano makisumpahan para mga kabataan kay may mga sugad hini nga talent, mga skills? DepEd? DepEd, oh, DepEd. May-ada gad kay iba hini, ada man ini mga eskwelahan, STEP-T, ACLC, ABE, ada man ini, amo ko. Ayan. Mga sugad na gihapon ito. Sige, Konsehal, thank you hini nga oras. Salamat gihapon, Sir Jimmy. Ayan. Mga kasangkay, ni Konsehal Dandy Grafil, iton Committee on Culture and Arts. May-ada pa nimo committee, ano, sa environment ba ito? Environment. Oo, akon gihapon ito, environment. Pero ini nga duha nga committee, tututukan mo gud, kay imo gud ini committee. Ayan. Thank you po. Sige, thank you. Salamat, salamat. Maupay nga